Аԥсны амилаҭтә банк анапхгара рҽазыршәоит жәларбжьаратәи аҳаракыра змоу аконференциақәеи ацәыргақәҵақәеи аҽрылархәра. Уаанӡа Аԥснытәи аԥсарқәа Москватәи ацәыргақәҵақәа рҟны мацара иубозҭгьы, сынтәа иалыршахеит Нью-Иорктәи ацәыргақәҵа аҽалархәра. Жьырныҳәа 11 Нью-Иорк ақалақь аҟны имҩаԥысит 45-тәи адунеи жәларбжьаратәи анумизматикатә конвенциа. Аконвенциа аҟны иалахәын идуӡӡоу аукцион ҩнқәа, акредиттә еилазаарақәа, ахаҵхатәы коллекционерцәа, аҭыжьырҭақәа. Аԥсны абанк аконвенциа аҟны иддырдырит Аԥсны аҳәынҭқарра аҭоурых, абанк система аҿиара, аемиссиатә усура. Лиана Агрба убасгьы илҳәеит Аԥснытәи аԥсарқәа азҿлымҳара ӷәӷәа шрымаз аҭааҩцәа рҟнытә. Аԥсны абанк астенд даара аинтерес ду ацәырнагеит. Аконференциа аделегатцәа ҳара ҳгәалашәаргагатә монеҭақәа даараӡа иргәаԥхеит. Беслан Бараҭелиа, Аԥсны амилаҭтә банк ахантәаҩы иазгәеиҭеит, ҳаԥхьаҟагьы хықәкыс ишрымоу адунеи аҟны еиҿыркаауа егьырҭ жәларбжьаратәи ацәыргақәҵақәа аҽрылархәра. Существуют такие же выставки и крупные в Гонконге, в Германии. Не знаю, получится ли нам везде принять участие и представлять Абхазию, но мы будем вести работу в этом направлении. Нам это нужно даже и не только для того, чтобы позиционировать Абхазию и Абхазский банк Абхазии как независимое государство и национальный центральный банк нашей страны, но и также участие в таких серьёзных выставках позволяет рассчитывать на то, что монеты, которые выпускает Национальный банк Республики Абхазия, попадут в самый известный международный нумизматический каталог, где представлены практически все монеты со всего мира. И для нас очень важно, чтобы монеты Банка Абхазии наряду с монетами других стран мира были представлены в этом каталоге. Я думаю, что мы будем продолжать работу в этом направлении, и у нас получится. Аԥснытәи аԥсарқәа злахәыз Нью-Иорктәи ацәыргақәҵа аус ауан ԥшьымш. Аԥсуа стенд аҟны убасгьы икнаҳан Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Ас еиԥш ацәыргақәҵақәа аҽрылархәрала амилаҭтә банк акыр ацхыраара ҟанаҵоит Аԥсны ахьыԥшымра аӡыргара аус аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.